Merhaba, şeker pancarından turşu yapıyoruz. Şeker pancarını yıkadıktan sonra geniş bir kaba alıyorum. Bir soyacak yardımıyla soymaya başlıyorum. Kabuklarını soyduktan sonra geniş bir kaba alıyoruz. Hepsinin kabuklarını soydum. Doğrama aşamasına geçiyoruz. Küp küp doğruyoruz. Doğradığım şeker pancarlarını büyük bir kaba alıyorum. Hepsini doğradıktan sonra tekrardan yıkıyorum. Kevgir yardımıyla tencereye alıyorum. Şeker pancarını ocağa bırakıyorum. Yeterince su ekliyorum.
Şeker pancarı kaynamaya başladı. Üzerindeki köpekleri alıyorum. Pancarlarım pişmiş. Soğumaya bırakmıştık. Soğumuş pancarlarım kavanozuma dolduruyorum. Kavanozumu yarıya kadar doldurdum. Sarımsak 3-4 diş ekledikten sonra tekrardan dolduruyorum. Bu arada 1 litre için tarif veriyorum. Siz kaç litre yapmak istiyorsanız bu tarife göre yapabilirsiniz. Ağzına kadar doldurdum. Tekrardan 4 diş sarımsak ekledim. Yarım tatlı kaşığı limon tuzunu da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Yarım su bardağı sirke ekliyorum. Pancarın suyunu üstüne çıkana kadar ekliyorum. Turşularım hazır. Turşularımı doldurdum. Hava alamayacak şekilde kapaklarını kapatıyorum. 2 hafta ılık bir odaya bırakıyoruz. Kapaklarını hiç açmadan beklemeye bırakıyoruz. 2 hafta sonra tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.